Aṭas i yexdem, yernu d iseɣ, mačči d lɛar i yexdem. Llan wid yebɣan ad smesxen. Ilaq kemmini ad aɣ-d-tiniḍ d acu i yexdem bac ad t-nessired. Ad ssireɣ, aql-i yettuɣ kulci. Ini-d ciṭṭaḥ aql-i yecfiɣ, ciṭṭaḥ aql-i yecfiɣ. Cfiɣ, cfiɣ. Ah, mesri-d ciṭ ɣef wasmi kem-wwin ɣer Ṛuma, mesri-d ciṭ ɣef wasmi t-id-ḥaren s axxam, mesri-d ciṭ ɣef, Asmi kem-wwin Iṛumiyen, d acu medden, d lmawt kem, neɣ? Wellah ma cfiɣ ad yeqqiḥ. Ad yid-nni. Ur tettwiten ara, qal s-ttarran trisiti. S-ttarran trisiti, yuɣal, yewweḍ xali Draɛ Lmizan. Yeccetka yis-sen, uɣalen ssawlen-as, nnan-as mačči, nnan-as, d argaz, mačči d tameṭṭut. Tecfiḍ kemmini mi tt-wwin, tecfiḍ? Ah, Kemm tzemreḍ ad ɣ-temmeslayeḍ ciṭṭaḥ? Eh? Tzemreḍ ad ɣ-temmeslayeḍ ciṭṭaḥ ɣef baba-m, a Si Ɛmer? Kan ur k-ssineɣ ara aṭas. Asmi tesɛa leɛqel, asmi tesɛa leɛqel, mi ara yettmeslay f annect-nni lḥif akked Sseɛdi, yettawi ad yi-d-ɛawed. Mi ara yi-d-tettɛawad, ad ttruɣ, ad ttagiɣ. Ad s-iniɣ ur ttɛawad ara. Meslay ciṭṭaḥ ɣef baba-m. I tura, wwin-t, yeffeɣ si Fransa. Si Fransa i d-yeffeɣ, yesɛedda lɛesker, tikkelt tamezwarut. Asmi tuɣal tekker lgirra, ɛawden rran-t. Rran-t ɣer Fransa. Nekk ssneɣ nitni d Lalman, di lgirra n Lalman. Ad leḥḥun, ad leḥḥun deg ubrid armi ffuden, kan nnan-as nebɣa ad nsew. Ini-as yiwen uṛumi, ini-as ala, ini-as ur ntess ara, ini-as ad neɛreḍ aɛawdiw, ad neɛreḍ aɛawdiw ad isew, ma yemmut uɛawdiw-nni, tik ur ntess ara nekni. Yenṭeq-d win, ini-as ala, ini-as ad neɛreḍ aǧazayri. Mačči d aɛawdiw. Ini-as ad neɛreḍ aǧazayri. Baba ifhem-asen. Ifhem-asen acu heddren. Yuɣal, iruḥ-d. Dizarmi-d, iruḥ-d ar da. Anga yemlal d uṛumi, idehn-it. Tella temrabḍin iṛumiyen dagi, d ibaḍiyen, yettiki akk. Seg wass-nni yuɣal yeffeɣ. Illa akka ma refɛeɣ Ṛebbi dagi, ur tesɛi d acu. Yuɣal, kra n lɣaci, wwin-d fell-as abernus lxali d wayeḍ n ccambiṭ. Lǧiran-agi neɣ kan akken. Wwin-d abernus lxali d wayeḍ n ccambiṭ. Yekker yenɣa-ten. Yenɣa yiwen deg umecras. Ccambiṭ-nni yenɣa-t deg umecras. Lqayed-nni yenɣa-t di. Yuɣal s uɣal n kemmlen nɣan-t 20 yum gar-asen. Nekni wten-aɣ s lkaṛ war rujur. Nihni d-tṣaḥ ddula tura, wten-aɣ ar tegnit. I di teswiɛt-nni, ma faqen ravitaillement neɣ kra? Kksen ɣer ravitaillement. Kksen ɣer ravitaillement. Si lmeɣreb ar lmeɣreb ad d-asen lɛesker, ad d-asen iǧadarmiyen. Si lmeɣreb ar lmeɣreb, ma ufan-tt-id deg uxxam, ma ufan-d telha d imensi, ad t-neɣlen. Ma ufan-d tesɛa ciṭ n wurn di tsebbalt, ad t-neɣlen. Ur aɣ-ttaken ravitaillement, ad d-tawi seg imawlan-is. Wten-aɣ menfi. Si lmeɣreb ar lmeɣreb ad d-asen. Tuɣal netta ad ttqelliben, atan ur tt-ttafen ara. Tagi mi d tameddit ad ttqelliben anida ara tens. Yessen yerna. Yessen ad t-id-neɣ. Ta ur ɛad tlul. Yemma-s n wagi ur ɛad tlul. Si lmeɣreb ar lmeɣreb ad ttnadin anida ara tali. Asmi t-id-ḥaren s axxam. Ḥaren-t-id, mačči d akka i yella uxxam, ciṭaḥ n texxamt kan akka d taṭaṭaḥt n wakal, ḥaren-t-id ar daxel. Nekk 8 chur di leɛmer-iw. I d-nenna mi tesɛa leɛqel. Netta ad yekkat s daxel, nihna ad kkaten s berra, netta ad yekkat s daxel, nihna ad kkaten s berra, nekk deg urebbi-ta. Tennelqem, yeffeɣ-itt leɛqel, ɣliɣ-as lkanun. C'était la cause de l'instantanéité. Ah. Ɣliɣ-as lkanun, armi qrib kan rɣiɣ tagermumt i tban ar teffer allen-iyi deg si tuffɣa-nni n leɛqel. Ini-as ẓriɣ leɛqel yeffeɣ-ikem. Ini-as ma yella yeffeɣ-ikem leɛqel, zwir ɛeyyi. Ad k-tenɣ ɛeqlu. Tenna-yas ala. Ihi yuɣal imal yesmerzizeɣ-d tawwurt, kan wigad ijellben rewlen, netta ijelleb-d. Yekker iwet-it-id win yellan sufella n wexxam. Iḥuza-t di tayet. Yewweḍ armi d dagi akessar yeɣli, iserreḥ i tmeẓyant-nni. Teɣli-yas. Nihni ɣin d iɣimi sen-d-yeqqim rewlen. Rewlen Iṛumayen-nni. Netta yeddem tiyita armi d lexla, yeqqim di lexla deg uɛecciw, armi d ṣṣbeḥ iruḥ ɣur-s tagi, tufa-t-in iblisi. Acḥal i d tayet-is. Akka s tlafan, ur as-ttgen ara d-inneḍ. Iṛumayen s llan deg uxxam-nneɣ, amek llan deg uxxam-nneɣ. Armi d asmi yemmut. Lmut-is amek d-tella, anida d-tella? Lmut-is deg Iɛezzunen. Deg Iɛezzunen, d aggaw-is. Xali ileḥḥu yid-s. Uɣalen nnan-as ṭṭef-it-id, ma teṭṭfeḍ-t-id keččini, teṭṭfeḍ-t-id, ad ak-nesmeḥ. Yečča idrimen deg-s. Yuɣal yis, inubga yis imensi yewwi-t, armi wwḍen, ssersen-asen-d imensi deg wudem n wexxam. Wid netta i yella? Netta d Urezqi. Urezqi weḥd-s, Ḥaǧ Ɛli Arezqi. Giɣ Lmula. Ihi, ssersen-asen-d imensi, nihni ziɣ ara sen-d-heggan d ayen yeččur. Ayen d-yemmɣen ad ččen, nihni ɛellqen lemkwaḥel s ayen at lḥiḍ, di tesga. Arezqi yeṭṭef-it deg ufus-is. Baba kan i tt-iɛellqen deg unat lḥiḍ. Qqimen ad ččen imensi. Leɛmara terɣa seg wadaynin. Wten-ten-id, d baba i d-yezwaren. D baba i d-yezwaren, ur yemmut ara iman kan. Arezqi wten-t-id kan yemmut. Baba ur yemmut ara mi d-yeffeɣ ɣer berra. Ddmen-ten-id ɣer berra, armi yettḥerrik. Kemmlen-as iman-nni. Kemmlen-as dinna. Di berra, mi t-ddmen akka s afrag. D mmi-s xalt-s. Mmi-s xalt-s n ṣṣeḥ. I s-d-yesɣimen. I s-d-yesɣimen. Nnan-as, keččini, ad k-nesmeḥ. Nihni netta uɣalen semmḥen-as. Ma ẓerreɣ akka ayen ixdem baba, ma Rebbi, tettzuxxuḍ yes neɣ tettsetḥiḍ yes neɣ? Ttzuxxuɣ, ttzuxxuɣ ara, leḥya ur ttsetḥiɣ ara, ma yili wi t-id-yettaddren ferḥeɣ. Ma yili wi k-id-yewwḍen akkagi, yili wi t-id-yeddren, sliɣ ddren-t-id di ṛṛadyu neɣ ferḥeɣ. Wellah ara ttakiɣ ciṭṭaḥ ara m tleqqamt. Mais l'inconvénient de tmurt-agi-nneɣ, le chef du gouvernement a reconnu le travail qu'il a fait, qu'il a accompli pendant les années. Mais au niveau de la loi, il n'est pas reconnu. La campagne passée de Ahmed Ouyahia, il est venu à Draâ Mizan, il vantait le combat de Ahmed Merari. Mais on a fait des demandes d'audience, on a fait pour la reconnaissance, juste pour l'honneur de ce qu'il a fait pendant la guerre, il n'a pas été reconnu. Tura lgirra, asmi d-usan imjuhad, ass amezwaru baba i d-nedhen. Netta i d amezwaru i d-nedhen fell-as. Uɣalen wigad i k-qqareɣ, wten-t ar tegnit, nnan-as, yeffeɣ hors la loi. Tura netta lukan d lebɣi, yeffeɣ hors la loi, yeffeɣ dɣa ṣṣeḥ. Ameɛna Iṛumiyen, mačči Leqbayel. Nekni rran hors la loi. Hat. Wten ɣer tegnit. Ad t-id-bdan akk akka medden, ad d-asen akk, ad sen-ibarek Ṛebbi, kter xir-sen, Ṛebbi ad sen-d-yernu akk lxir. I wigad yettnadin ɣef lxir, ad Ṛebbi ad d-mlin yid-s. Ami d-wwḍen ar dagi ɣur-neɣ,